Berhenti. Bang, ada apa nih rombongan dini hari pada datang kemari, bikin berisik aja di kampung orang. Bang, burung balang terbang burungnya tinggi, burung elang terbangnya rendah. Ayo supaya salam buat semuanya, tolong dijawab biar meriah, Bang. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, kayu gelondongan, kayu kenari, pohonnya tinggi, enak buahnya. Nah, ini rombongan pada datang kemari, saya nggak tahu, Bang, apa maksudnya. Oh begitu, jadi abang belum tahu nih maksud ayah sama rombongan jauh-jauh datang di mari. Bang, dari burung subuh sampai burung robek, nggak ada orang sini nggak ngomong apa-apa. Buset dah, Bang. Bang, ngangon kambing dibulakan, kambing dicacang biar nggak lari, Bang. Ini kalau bukan lantaran ngeramein acara di perkampungan Betawi satu babakan, kagak bakalan yang ondel-ondel jauh-jauh datang di mari. Waduh, jadi deh pokoknya rombongan ondel-ondel elegan panjang mau ngisi acara di perkampungan Betawi satu babakan gitu, Bang. Akur, Bang. Bang, soal ondel-ondel mau ngisi acara di perkampungan Betawi satu babakan boleh-boleh aja, Bang. Tapi nggak segampang itu, Bang. Iya, Bang. Kagak seenaknya aja, Bang. Kagak sembarangan, Bang. Terus bagaimana dong, Bang? Dengerin, Bang. Bang, kalau makan buah kenari jangan telan biji-bijinya. Iya. Kalau emang ini rombongan ondel-ondel dari hutan panjang mau datang kemari, mau ngisi acara di perkampungan satu babakan, kudu kudu dulu, Bang, segala syarat-syaratnya. Oh begitu. Jadi kalau mau ngisi acara di sini kudu ada syaratnya. Itu ada syaratnya, Bang, kagak seenaknya aja. Baiklah kalau begitu. Ijo-ijo sebut petek, Bang, bunyi jatuh ayat mengutin. Abang sebut aja apa syarat yang abang minta, ya juga bakal ayat turutin. Waduh, rupanya emang ondel-ondel bener mau ngisi acara di sini nih, Bang. Iya, bukan main, Rupanya Bang. udah terdaftar nih ondel-ondelnya di kebudayaan Betawi, Bang. Iya, kudu lah. Begini aja, Bang. Bang, ikan betutul batunya ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Kalau betulnya rombongan ondel-ondel mau masuk, mau ngisi acara di perkampungan Betawi satu babakan, kudu kalahin dulu, Bang, nih jawara para pintunya. Buset deh. Jadi kalau mau ngisi acara kudu kalahin dulu jawaranya, Bang. Kudu kalahin dulu, Bang, nggak seenaknya aja, nggak asal ngelangke aja, Bang. Bang, bintang sawan-awan saya hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan nih, jagoan ayah yang bakal ngadepin satu persatu. Sekarang begini aja nih, Bang. Di sana gardu, di sini gardu, di tengah-tengah pun cerme. Nih, Bang, jawara palang pintu saya mau diatur, abang boleh tonton rame-rame. Maju lo. Hadepin. Ini jawara jangan lihat hitamnya tuh. Iya. Hitamnya. Enggak lah. Ya udah, ini Bang, masih ada lagi stok ya, Bang. Oh gitu, jadi masih ada lagi. Masih ada nih, Bang. Jangan lihat kecilnya, Bang. Iya. Ini kecil-kecil sekolahnya hebat, Bang. Bukan main ya, Bang? Ini orang-orang mau sekolah susah. Pakai apa tes segala, pakai online dia, Bang. Gurunya berkepala sekolahnya nyamperin. Oh gitu, saking pinternya, saking pinternya nih bocah. Bukan, Bang. Lantaran apa? Dia minta ke sekolahan, Bang. Bapak itu ganti. Bagi kau tahu banyak di kalanganku. Kalau abang belum tahu nih kali, ayo jawab bang. Tuh, ya, orang kolam pintu Itu kan, ngomongnya Bang. Cadel ya. Cadel, emang ya orang mesti cadel, Bang. Bang, jangan-jangan suruh batu abis hujan jangan licin. Dan kata kalau pintu paling kereta bakal patahin. Halo, menurut bapak ini sombong bener ya? Kan boleh, kan ada satu. Abang depan aja itu jauh untuk biji mata banget colok yang satu. Nah, colok aja, Bang, biar buta semuanya. Bang, pagi-pagi sarapan bubur beritahu cari ubur-ubur. Abang ngomong jangan ngelantur, terus masukin ke bang ubur. Oh, Pulang kondangan mancing ikan mas, ikan yang kecil dan pancing. Abang ngomong kuping air panas, kalau abang yang buntungan bareng makan kucing. Waduh, galak bener ini orang kecil. Bang, di jamu warna hitam, kalau diminum pahit rasanya. Ya kata abang banyak ilmu jangan berantem, eben tahu bisa dari mana kayak katanya. Waduh, Di jamu warna hitam, dan ayam dia. Kalau ini sudah berantem, satu kampung yang hadir. Halo. Bang, ini Bang, tengah-tengah malam ini hari kita berantem. Tas bukan dibagi tiga, itu kalau menjaga. Nah. Ya, ada sikat. Sikat. Ah, terus. Jangan kasih dia masuk. Aduh, jangan borok. Ambil lagi, baru borok. Nah. Halo, ayo. Bang, bagaimana, Bang? Apa ini rombongan ondel-ondel udah bisa masuk ke dalam? Cukup, Bang, saya percaya. Abang emang hebat. Semuanya syarat abang udah laksanain. Saya cuma bisa ngucapin mangga bukan sembarang mangga, mangga bacang saya alap-alapin. Iya. Saya bangga bukan sembarang bangga, Bang, rombongan dari ondel-ondel dari Hutan Panjang yang saya arep-arepin. Bang, beli kentang di pasar Jumat, di korma di pasar Nangka. Nah, ini rombongan dari Hutan Panjang dan udah datang dengan segala hormat, saya terima dengan tangan terbuka. Oh gitu, kalau gitu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, boleh tepuk tangan hadirin sekalian. Prosesi palang pintu dari Sanggar Hutan Panjang pimpinan Bang Pandi.